Hai guys, selamat datang kembali dengan Zainal di sini. Hari ini saya mau sedikit bercerita tentang produk minyak balur natural Bali Oil. Eh, Minyak ini sangat istimewa ya menurut saya karena saya waktu itu sempat mengalami gangguan pada eh, batuk dan flu. So, setelah saya menggunakan produk minyak balur natural Bali Oil ini, wow, khasiatnya sangat luar biasa. Jadi setelah saya menyemprotkan pada bagian leher, ya di leher juga di badan. Jadi setelah menggunakan produk ini, saya tidak lagi mengalami batuk dan flu. Sehingga saya yakin minyak herbal ini juga dapat dikonsumsi untuk jangka panjang. Oke, tidak pakai lama. Jika Anda ingin menjadi agen atau reseller, Anda bisa menghubungi nomor yang ada di bawah sini. Oke? Salam sehat selalu bersama minyak balur natural Bali Oil. Terima kasih.